Ja tervist, kallid vaatajad. Täna mängime sellist mängu, nagu te näete. DayZ. Ja olen siis üks kaas nagu nimega mingi draakon. Ja minu teada see peaks olema Tšerno lähedal. Ja lähemegi vaatame, mis seal linnas on. Panen natuke graafikat madalamaks, kuna Frapsiga on siukene häiriv, siukene uimerdus lag. Nii et perve. Niimoodi, nüüd on normaalne. Ikka on siukene västiki uimerdus, vahet ei ole. Kuidagi peab selle video ju ära tegema. Tõesti imelik nagu minu meelest. Nii, see võibolla on elektro isegi, kuna ma olen ainult seda kirikut. Ma ei tea, kas see hotell jääb siis selle mäe taha või milles asi on. Ma nüüd ei olegi kindel veel, kas see on elektro või on see siis Tšerno. Aga enne ei saa teada, kui me ei lähe vaata. Kuna kell on suht vara hommikul, siis kõik niuksed hea pingiga serverid, kõik Euroopa serverid olid suht tühjad, nii et ma võtsin mingisugune Saksa server on ja siin on inimesi peale minu veel 3 tükki, et see, mõned mõtlevad küll, et see on suht hale, aga kui sa tahad videot teha ja et sul nagu normaalselt kõik läheks ja siis noh, siis minu tead on see ikka normaalne. Nii, me oleme ikkagi elektros, jah. Elektros, jah, on küll. Siin me peame koha hakkama lamama, kuna need zombid on, need suksed värdid, need tulevad juba, ma ei tea, kui kaugelt kuulevad sind ja siis hakkavad taga ajama. Ma proovin natukene veel graafikat, ma tahaks panna värvi. Jah. Nii, sain teada, et paremaks ei anna lihtsalt panna, sest oota, mingiskui imelik efekt on ikka peal. Niimoodi. Tõesti, sorry, et nii nõmedalt kaua on juba aega läinud selleks mõtetu graafika asja peale. Arvuti nagu endal suht normaalne, aga nagu jah, teisi läägib, et no niisama ei läägi, aga selle frapsiga nagu, et suht imelik tundub praegu mulle. Aga see selleks ma odan, et see teid jäiri ja video on ikkagi tähtsam, ma arvan. Lähme üritame sinna kuuri roomata ja siis vaatame, kas seal alguses või kas seal on midagi. Äkki saame mingi kirve või mingit sööki natuke. Oi, ma vihkan juksid zombisi, kes tulevad lihtsalt. Eriti rõvedad on üksed zombid, kes on umbes sama kõugusel nagu see ja hakkavad järsku niimoodi su poole sprintima. Kuigi sa lamad. Et selline asi on suht nõmes mängus. Nii olgu, aga see õnneks meid vist ei näinud. Aga ikkagi ma pean siit sisse minema, kuna seal on see betoon sein ees. Teen siis sellise hästi pika video ja teen siis selle nagu lõikudeks või niimoodi. Ja saate nagu pikemaks jääks mingisuguseid videoid mult. Nii, siin võib oi, issan! Ei. No, miks ta niimoodi nüüd on? Okei, väga korras. Zombi järskus tekkis selja taha, see ehmatas natuke ära, aga jää küll. Lähemegi vaatame, mis siin sees on. Ma ei usu, et siin midagi on. Aha, seal nurgas tundub rügi. Taalis siit kohast ma olegi mitte midagi leidnud. Kirved enamasti, aga jah, muud küll midagi. Seda ma arvasin.
Nii. Vaatan, et keegi mind ei kuulnud. Nii. Loodan, et nad mind ei näe. See oleks väga tore. Lähme siit alt läbi ja lähme sinna mäe peale, et linnale väikse pilgu üle heita. Tõsiselt häirib praegu see, et ma ei saa panna enda graafikaid, millega ma mängin, sest Fraps on 30 peal ja lihtsalt ei lase videot teha nagu idiootsus. Võtsin graafika maha ja ikka pean, ikka on siuke vastik. Tõsiselt imelik. Ma tea, kui keegi teab mingid paremad programmi, millega rekordid, siis antke kindlasti teada, et see oleks väga tere tulnud. Millel on mingi pole sellised nõmedeid Frapsi probleeme? Nii, jah, ja ma olemegi elektros. Ma loodan, et siin kedagi ole. Kuigi siin on peale minu kolm inimest ainult, aga kunagi või teada. Kunagi, ükskord ma olin serveris, kus oli kaks inimest. Või oot, oli see kuus hoopis. Võibolla oli kuus ka. Igastajas, mis oli, oli see, et ma olin Novi Soboris. Ja ma olin... logisin sisse. Ja kohe nägin lihtsalt, mu ees olid... mitte päris ees, aga nagu noh, mõned... mõni, noh, mingi kiltsa kaugusel umbes. Oli... no nii kaugel ka ei olnud. No see selleks, mingi noh, 500 meetrit umbes olid must eemal kaks playerit. Üks oli kiilisuidiga ja teine oli tavaline. Ja tüüpidel oli buss. Jumal tänatud, et oli, et mul oli M16 selle siik see on nüüd. Noh, mis siik see nüüd ongi, ei tulegi meelde praegu. Igastades mingisuguse sihikuga ja sain need ilusti maha võtta ilma probleemita ja kõik noh, kõik oli hästi nii. Oho, selle suure automaadi kuule fleire veitsa mõtetu kräpp on siin nagu näha. Palun ole viimasel korrusel midagi head, mis saad anun sind. See ei ole päris viimane. Vähemalt on kaks jooki. Lee Infieldi kuule, mis on täiesti mõtetud, revolveri kuule natuke ja mis siin on? MP5 mäeg või? Praegu korjan kõik igast kuulid üles, kuna kunagi või teada, mis relvas esimesele leiad. Täna päeval, või tähendab, eile õhtul, oh jumalil, eile õhtul mängisin ka sõpradega DayZ-d. Ja siis me olime kuskil servus, kus oli umbes 20 inimest ja seal oli päris rets üks asi mingi vaat selles samas Fire Stationis sõber läsi mingi AC/DC-t ja igas üksid lahedid laule ja vaat sealt kohas kuskilt nurgast tuli kiilisuidiga mingisugune MP5-ega mingi tüüp. Ta oli arvatavasti seal alles spavnind ja sõber oli seal toweris kuskil ja ta lihtsalt hakkas minema, ma tulin siit sisse, mul oli Makarov ja ta võttis mind paraku maha, sest mul oli jama relv. Ja nüüd ma ei teagi, kas ajan zombid endale taha ja jooksen poodi ja teen abordi või lähen ma vaikselt sisse. Kui ma läheks niimoodi vaikselt, siis video veniks selle niimoodi mõnusalt kaua. Aga... ma nüüd tõesti ei teagi. Palun ära ole siin kohe kõrval zombit. Hääl on küll siin samas. See oleks tõesti nõme. Nii jah.
linnades ongi see jama, et ei saa kunagi kuskil päris joosta nagu. Kui sa juhuslikult heade sõprade ja tiimiga ei ole ja kuskile majja ei peatu ja mingid kõik vaikselt maha ei võta. Aga jah, muidu on küll siuke. Ah, faktis, ma jooksen. Mis seal ikka? Linnas ei, ma ei usu, et keegi praegu on ja siin peale minu ainult neli inimest. Või kolm tähendab. Ja... Lihtsalt teen abordi ja siis saan nendest zombidest lähti. Ei raiska video aega nii palju. Kolm zombit juba taga ja varsti nüüd rohkem veel. Nii. Aga ma ei julgegi aborti teha, äkki kaob loot ära. No eks näeb. Nii. Disconnect. Okei. Siin peaks hästi kiiresti minema see asi. Ennem vähemalt küll läks. Oho, ma näen praegu, et loot muutus maas. Aga ma ei tea, ma ei usu, et see nagu... Ma ei tea. Nii, olemegi tagasi. Frapp või FPS läheb kohe ilusti niimoodi. Ja, oota. Ai, loot ei... Nii. Aha, jah. Mis ma teen? Nii, tühi vaatrapotel. Nii, mis see meel on? Revolveri kuule, Leavenfieldi kuule. Oh, tikud, jess! Väga hea, see on küll väga hea leid. On aeg olnud, kui ma ei ole neid kuskilt leidnud ja siis on suht kettas saanud. Hangermeeter tühi ja tahaks ilgelt süüa ja kuskilt ei leia lihtsalt kuule. Või see tikke tähendab. Nii. Leirid ja... Oho! Ja leidsimegi esimese relva. Küll üks kõige sitemaid relvi küll, aga noh, elab üle alguseks. Viskame üle end kuulik maha. Leanfieldi kuulik... Peen selle... Winchesteri kuulit ka ja... Vähemalt midagigi. Häda orukorras saab vähemalt kasutada, see on hea. Noh, mille sisse nüüd? Jah. Oi ja selle kontorimajaga või koolimajaga või kuidas keegi seda kutsuda tahab, et mul on sellega nii heid kogemusi olnud. Küll mitte ühe korraga kõik, aga nagu erinevatel aegadel, et olen küll katuselt mingisuguseid neid leidnud. Kuidas nüüd öelda? Ah, see kiilisuiti. See on Alispäkke leidnud. Olen leidnud selle DMR sniperi. Ja praegu ei tulegi rohkem meelde, mis ma veel siit leidnud olen. Kohe lähme üles ja ka ma vaatan, mis siin veel all on. Noh, pärast ei peaks all tuhnima. See on nii tüütu siin all tuiamine. Nii, lähme pidesse. Nii, mis siin huvitat on? Map või? Aa, makaarumäge, ei. Mis kui tühja maha, võtame üles täis vee. Nii, juua veel midagi. Nii igasuguks korral neid tavaka kuule, et noh, see on üks parimaid tavakaid ja... No, suht sarnane tegelikult selle, mis see nüüd ongi. Ei tulegi meelda, et kohe. Joome ühe joogi ära vahetele. See on igale pool. Igalt poolt leiab jooke põhimõtteliselt, see on üks kõige tavalisem loot üldse. Nii, vaat sealt, vaat siin... Mis asja? Linn põleb nagu. Ma näen vähemalt. Võibolla selle pärast ongi mul frapsiga mingid jamad. Et juba kaugelt tuvastas selle, et... Aaaa! Heh! Okei. Pärast lähme vaatame sinna ka ja... Nii. Nolgu. Ma panen need revolveri kuulik kotti. Revolver on ka hästi common relv, mida võib leida. Nii, ja mis siin on? Aa, ei olegi midagi. Makarumägid ja... Jah, okei. Nii, lähme kindlasti vaatama katusele, sest ma olen tõsi meeli ja ma olen leidnud sealt killisuidi varem. Sest vaadake, siin juba on mingid igast asju lihtsalt maas. Küll pole küll midagi erilist, aga... Nii, crowbar, okei. Nii,
Roadflared, makka aru mägelle. Prügi. Siinu võitat on. Annet tavaku kulid. Gemlightid, painkillerid. Painkillerid, ma pan kotti. Kulid ka. Õigemini siit katuselt on läinud killisõidi. Vaadake, kõik põleb, oi. Ja aga mis meie siit täna leiame? On Leanfieldi kuulid. Bandage. Suuke crap. Nii. Ja mis siin oli? Watch. Noh, igati tere tulnud. Kuigi ma ei tea, mis sellega teha on. Oota. Paarkümmend minutit on see kell praegu see minu ajaga siis eespool. Nii siis. Üks meelde tuletus, et tavasti teate, et haiglate sees on need igast antibiootik või need bloodpackid asjad. Aga ma tean ka seda, et on ka seal üleval neid kaste ja ka seal all kuskil, seal nurga taga on prügikastid ja seal kõrval on ka tavaliselt kaste hästi palju. Et jah, nendes kohtes võib ka leida igasuguseid asju, et kui teil on suured kambad, näiteks mängite kõikide sõpradega koos, et igalt poolt võib leida neid asju. Nii, lähme siit alla. Oi! Okei, mul oli sellist asja küll varem juhtunud. Aga õnneks ma ainult minestasin ja veritsen, et iga, saate aru, ma olen igakord seal talla läinud praegu niimoodi ja mul ei ole mitte kunagi midagi juhtunud. Uskumatu. No jah, peasid jalaluudi murdu, ma ei pea õnneks kuskile haiglasse roomama, et mingi antipineid morfiine võtta. Et jah, muga on õnneks kõik korras. Nii, ja kohe oleme tagasi. No nii. Sorry, täiesti suukse äparduse pärast. Oi, 9000 elu juba. Oi, see oli küll alb. Mul ei ole mitte kunagi midagi suukest juhtunud. Uskumatu. No aga jah, see selleks. Jah, mul on šokk ka ju. Painkiller ikka võtma. Tõesti, väga fail oli see praegu lihtsalt pettumust valmistav asi. Nii. Nii on kõik korras. Mäng läks kõige ilgelt vaikseks, ma ei tea. Oota. Ahaa. See mängijate poolt alla crashitud kopter. Muidu oleks siin loot ja see näeks täiesti teissugusem välja. Väga rets. Nii, siit ma olen ka tavalist isegast kotte asju leidnud. Makarovit enamasti, jah. Oi, näe map. Nii, kuna ma sõin mapi, ma näitan teile kõige lahedam asja ära, mida ma üks sõber õpetas. Vajutate M tähte. Nii, kus scrollite välja, kus... Oh, issand. Jah, see on playerite poolt tehtud miski mingi asi. Nii, ma olen elektros. Järgmine koht, kuhu ma lähen, ütleme nii, on Tšerno. Paneme lihtsalt kuskile... Paneme kuskile siia. Võtta. Nii. Paneme siia tee otsa. Paneme selle linnukese. Ja nimelt, kuidas seda panna saab, on hoiate shift jäl ja vajutate klikki. See on tõsiselt laha asi lihtsalt. See on põhimõtteliselt, sa saad nüüd... Te olete näiteks eksinud. Ja te saate igalt poolt ennast üles otsida, saate igale poole seda märki panna. Et see on tõesti laha asi minu meelest. Et aitäh siis mu sõbrale sellest. Ja siis lähete mängu ja te näete, et kilomeeter on sinna poole siis vaja liikuda. Et saada siis välja linnast. Ja üldse, et te saate seda igale poole toppida, et siuke kift asi siis. Nii. Ja jätkame nii. Hunting knife. Oho. Vaad, ma mõtlesin, et oli see Mountain Dew. See on umbes, mitte umbes, vaid suks see
taolise värviga. Aga jah, leidsime siis esimese söögi nii-öelda. Ja praegu vist ei olegi väga vaja süüa. Nii, mis siin head on? Revolveri kuulid, Lee Enfieldi kuulid. Oho, ma tavaka kuulid. Nii, revolveri kuulid maha. Need üles. Kott lahti. Lee Enfieldi kuulid siia. Ja revolveri kuulid. Ja siis kogun nende tavakate kuule praegu ja siis raudselt leian Makaru esimesena. Et see oleks suht siuke fucked up asi.